merle. Je vais écrire à ma table, tout m'y porte, l'encrier, le feu, l'heure et l'irritable, avec la vierge du papier. Source, où l'âme qui se penche voit flotter ses rêves bleus, qui ne sait, aux pages blanches, ton attrait miraculeux. Nu, où l'ombre se balance, du caprice en mouvement, cadre où glisse la nuance, fugitive du moment, où l'idée auguste et sainte fait chatoyer ses émaux, exempte de la contrainte et du supplice des mots. Ô fenêtre de lumière, où passe et repasse encore, avant de choir, la chimère caressée aux ailes d'or. Plus je te regarde luire, plus sensible à ton appel, ma main brûle d'y transcrire quelque chef-d'œuvre immortel. Tandis qu'armé de ma plume, j'attends, fébrile au milieu de mes livres que s'allume la poitrine au choc du Dieu. Moi qui n'ai pour paysage que la nuit des toits mêlés, j'entends soudain d'une cage voisine un merle siffler. L'horizon sinistre ploie, mais ce champ gonflé d'azur, pétillant, ivre de joie, met du soleil sur le mur. Il jette avec brusquerie au visage de verglas de l'hiver les griseries printanières du lilas. Un parfum de violette ressuscite en moi l'écho des carillonnantes fêtes de Pâques et du renouveau. C'est votre faste aux verdures, c'est l'aube et l'or des couchants qu'il reflète et le murmure de l'eau vive à travers champs. Il mire la transparence et l'ample tranquillité des grands bois pleins de silence et du ciel illimité. Toute ma foi revenue s'exalte aux alléluia que jette au vent, sous la nuit, un sentier d'acacia. Il rallume le fantôme, éteint de mes jours heureux. Je revois le puits, le chaume, l'abeille, le chemin creux, le perron de vignes brunes, la prairie où vient le soir, les villages au clair de lune, et l'élan du clocher noir. Ces images rustiques, ils juxtaposent un tableau de féerie, où les portiques carillonnent de jets d'eau. Mon enfance émerveillée retrouve songeuse au bout de l'allée ensoleillée, le palais rose debout. Toute la gloire où j'aspire, sous les ormes spacieux, m'accueille avec le sourire des déesses aux grands yeux. Oui, ce merle à ma croisée ouvre et dort à l'infini, un parc mouillé de rosée aux terrasses de granit. D'un trait solide, il étale, faisant brèche à mes cloisons, une suite triomphale de cascades et d'horizons. J'oublie à sa mélodie le livre ouvert devant moi, tant que la plume engourdie roule, inutile à mes doigts. Plein de virile assurance, ce trait simple et perlé me démontre l'impuissance où je suis de l'égaler. Il n'y a rien, muse incertaine, ouvert que nous essayons, qui fasse ainsi l'âme pleine d'harmonie et de rayons. Cet oiseau, sûr de ses charmes, me lance un défi moqueur. Il faut lui rendre les armes et le proclamer vainqueur. Reste vierge, aux blanches pages, inhabile près de lui, où prendrai-je le courage de te noircir aujourd'hui?
comme un vase de marbre grec, imité de Keats, vase que le génie a couvé de sa flamme, noble ami du silence et des longs soirs dorés, ce qu'exprime ton marbre aux reliefs inspirés, mieux qu'un verre éclatant, m'entre en chantant dans l'âme. J'épelle le secret feuillu de ta cloison, je doute si tempé m'ouvre son horizon. Si le ciel m'éclaire un vallon d'Arcadie, je ne sais si je vois des hommes ou des dieux, ni quel rite, heurtant les couples furieux, de flûtes et de tambours remplis l'ombre assourdie. Les accords les plus doux qui résonnent dans l'air n'ont jamais la douceur de ceux qu'on imagine. Ô berger, sans frapper mes oreilles de chair, ton chant muet m'emplit d'une extase divine. De ta lèvre, immobile ainsi que ses rameaux, tu ne peux détacher ta flûte de roseau. Jeune homme, sur ton sein la Vierge en vain chancelle. Tu respires sa bouche et ne peux l'accueillir. N'en gémis point. Le temps, au lieu de la flétrir, sacre votre jeunesse et la rend immortelle. Platone fortuné, votre feuille à l'hiver résiste et des frimas ne sont pas la morsure. Ô fortuné chanteur, ta flûte dans l'éther, tranquille et écoutée sonne toujours pure. Mais, au plus fortuné 100 fois, toi dont l'amour garde la fraîche illusion du premier jour et demeure affranchi du poids de la matière, exempte des noirs retours du morne accablement où l'étreinte nous jette inexorablement dans le fond de la coupe est fait de lit amer. Une procession s'avance lentement. Quel est ce prêtre qui conduit au sacrifice? De guirlandes parées, une blanche génisse, dont il me semble ouïr le triste beuglement. Petite ville au bord d'un cours d'eau frêle, ou marine, ou dressée en roi de citadelle, s'est vidé un matin de son peuple en ces lieux. Le peuple est demeuré prisonnier de l'argile, et nul ne revient dire à la petite ville pourquoi sa rue est morte et l'air silencieux. Et hurle nos contours étreints d'harmonie et de grâce, chef-d'œuvre au-delà de qu'on s'en battre le cœur. Tu confonds la pensée humaine et la dépasse, comme l'immensité du bond de ta splendeur. Nous mourrons de vieillesse et la race suivante épuisera son fiel et toi, toujours vivante, tu diras consolant la triste humanité de ta voix de lumière aux haleines de rose. La beauté seule est vraie, adorer la beauté, et fou qui s'embarrasse ici-bas d'autre chose. Ode à Jean Moréas pour l'anniversaire de sa mort. Moréas, pour fêter ce jour anniversaire, tu pris place au ciel comme un astre lointain. Je rends visite au lieu où la parque adversaire a filé ton destin. Tout y redit ton nom, l'octroi, la grille nue, les feuilles que la brise agite doucement. L'église de Montrouge au bout de l'avenue et son clocher roman. Avril fléchit les cœurs d'une tiède caresse. Je respire avec joie au sortir de l'hiver. Ce souffle parfumé, tout chargé de promesses, qui circule dans tes vers. Comme avril, ta venue a balayé les brumes et d'un feu salutaire, exaucant nos désirs, sur le peuple, fouetté d'orage et d'écume,
rétablit les zéphyrs. Je me souviens, j'errais en proie au sombre doute. J'étouffais dans la nuit d'un horizon fermé. Et, soudain, je te vois resplendir sur la route, comme un phare allumé. Je te vois comme Hercule aux flèches redoutées, purger l'air des poisons qui l'infestaient encore, et renouer au front des muses insultées leur diadème d'or. Tu nous prêchais des sceaux démasquant l'impudence, un simple doigt docile au nombre et bien appris, sur le génie inculte, hérissé d'ignorance, emportera le prix. Copiez-moi l'abeille en ses larcins champêtres, rentrant lourde au logis d'un miel riche amassé, et sachez que ce n'est qu'en imitant les maîtres qu'on les peut surpasser. L'esprit seul du frein d'une contrainte heureuse, même un barbare a dit, qui se contient sa croix, telle une gerbe d'eau jaillit plus vigoureuse d'un orifice étroit. Soyez nus comme l'onde et comme la lumière, rejetez l'artifice et les faux ornements. Il n'est rien d'imprévu. L'art veut une matière à l'épreuve du temps. Et surtout, renonçant à bâtir sur le sable, fondez-vous le son d'Athènes, ma cité, où les sages savaient, sous les traits de la fable, cacher la vérité. Ainsi, par la parole ensemble et par l'exemple, tu confessais Pallas, enflammé pèlerin, et ton geste d'apôtre érigeait le vrai temple et semait le bon grain. Au bord de notre Seine où l'herbe reverdit était comme une invite à nos jeux inspirés, ton génie avait fait refleurir l'Arcadie et ses fastes dorés. Je m'assis à ton ombre et j'usais l'heure brève, voir se peupler l'air de forme et de clarté. L'Olympe s'éveillait. Ce n'était pas un rêve, mais la réalité. J'ai vu Cyprine, un soir, comme je vois la haie, que le train de ceinture émet de son fracas. J'ai senti sa présence odorante, aussi vraie que la vôtre, au lilas. J'ai vu Phébus, Dieu jeune, à l'ardente crinière. Sous la voûte des bois, j'ai eu même, un matin, Diane nue aux mains des nymphes chambrières, qui l'essuyaient du bain. J'ai vu Pan révérer dans son rustique empire, Silène, des bouchons d'un enclos maraîcher, que sa lourde bouteille élargissait d'un rire, et faisait trébucher. J'ai vu fuir la naïade aux tresses dénouées, et le satyre espiègle, au bond de chèvre ardent, cueillir au point du jour les pommes embuées pour y planter ses dents. Avec toi, Moréas, affranchi de la ville, j'ai gravi des sentiers de roses et de jasmin. J'étais là quand surgit la plaintive Érifile au détour du chemin. Et ce fut comme au jour Pétrarque que vit l'or, tant tu ne pouvais plus de toi-même oublieux, ni détourner tes pas de cet éclat d'aurore, ni détacher tes yeux. Tu la dévisageais d'une instance si neuve, que jusqu'au fond de l'être on la vit tressaillir. Tel aîné, ô dis donc, sous tes voiles de veuve, t'as forcé à rougir. Ta voix, refuge aimé de ces époques nues, m'enseignait le pouvoir redoutable des vers, qui savent, mieux qu'Eros, ravir Diane aux nus, Eurydice aux enfers. Ô voix miraculeuse, où mon âme exilée retrouvait sa patrie et son enchantement. C'est mon affliction que tu t'en sois allé, si précipitamment. Mais du moins, si la mort nous laisse instruire des choses, et si l'âme en voyage à travers l'infini, garde encore, en dépit de ces métamorphoses, de nous quelques soucis. Réjouis-toi de voir se joindre à ta phalange, aimer au confident de tes émois mortels, ô maître, un sang nouveau
dressé pour ta louange, au pied de tes autels. Signe que ton renom sur la terre où nous sommes, à jamais, sûr de croître, en route vers l'azur, sonnera sur la lèvre dans le cœur des hommes, d'âge en âge plus pur. Pour moi, toujours actif à te marquer mon zèle, je n'ai rien retranché de la jalouse foi qui, dès le premier jour où m'ont poussé des ailes, m'a rangé sous ta loi. J'ai composé ces vers tout remplis de ta gloire, assis sous ta fenêtre, à l'ombre des talus, ami cher, et je les dédie à ta mémoire, telles qu'elles me sont venues. Priant que le sonore éther, source de vie, l'air mobile, les vents, messagers musicaux, et l'aile de l'amour à qui je les confie, t'emporte les échos. Ode à Ronsard, pour fêter le 400e anniversaire de sa naissance. Oïs, Foïs beau, Dieu de lumière, ma prière fait que je puisse avec art forger d'un or sans mélange la louange du maître ouvrier Ronsard. Soit que d'aventure il erre, solitaire et pensif, au fond des bois, épiant ce que nature lui murmure de sa plus secrète voix. Soit qu'il célèbre en vers tendres sa Cassandre, Marie à la joue en fleurs, ou que d'une voix dolente il lamente, chaste Hélène, ta rigueur. Soit qu'à l'ombre de la treille il éveille, à l'escrime du couplet, Bello, Baïf, son fidèle, et Jodelle, et son plus cher du Bellay. Au cœur d'un poumon farouche, il embauche, comme un roncevaux, le corps, et taille, à grands coups d'épée, l'épopée, Fruncus, issu d'Hector. Un que, jaillit de son air, téméraire, d'un trait d'aigle impétueux, il aille, bravant la foudre, noir de poudre, ravir l'ode au fond des cieux. Toujours, d'un grave ou doux style, il distille l'ambroisie et ses accents, comme une haleine pâmée, didumée, saoule l'âme avec les sens. Toujours, sa bouche confesse la sagesse, sans rien de vil adulé, puisqu'au roi même il découvre, en plein Louvre, un sévère et franc parler, leur montrant quel péril crée l'empirée, que si haut que leur droit délivre sentence au monde, plus haut gronde le ciel, tribunal des rois. Il sait d'une rose en cendre faire entendre qu'ici-bas l'essentiel consiste à cueillir d'emblée l'heure ailée pour en épuiser le miel. Surtout, fidèle au vrai rite, il agite à sa garde un éclair prompt, et de la racaille intruse, chez toi, muse, pulvérise l'escadron. Je te salue et révère, ô bon Père, qui, miracle sans égal, de l'un jusqu'à l'autre pôle, fit en Gaule bouillonner l'onde au cheval. Ô toi, qui de la dépouille, de la pouille et de Thèbes a construit, pour notre âge de main fait, un trophée dont l'univers s'éblouit.
qui menant Pégase boire dans la loi, et pliant tous sous tes lois, sut te rendre sur la terre, tributaire, jusqu'au sceptre des Valois. Toi, qui repeupla la cime du sublime Olympe, un temps dévasté, et des dieux d'apothéose, saints de rose, revoyez l'immortalité. Longtemps une engeance impie, qu'elle expie son crime au noir Achéron, sur ta gloire a voulu mordre et détordre la palme inscrite à ton front. Mais ton bruit prit violence de l'offense, comme un filet d'eau courant, grossi de l'effort contraire, s'en libère, du coup devenu torrent. Ton culte ainsi se répare, en fanfare, et l'on voit au pur sommet le signe heureux enfin luire de ta lyre, acclamé à tout jamais. Qu'un rustre ignare s'éblouisse d'artifice puéril et de clinquant, qu'à ta substance il préfère la chimère, image de son néant. Moi, t'avouant pour ancêtre, je veux être celui qui, sans défaillir, debout, sous ton péristyle, nourri d'huile, la lampe du souvenir. Je veux être ta cymbale, triomphale, et jusqu'à mon dernier jour, t'offrant l'encens d'une nuit continue, vers à ton ombre séjour. Depuis qu'au sombre royaume, son fantôme, plein le soleil aboli, 4 siècles n'ont pu faire, sur sa pierre, déferler la vague, oubli. Et puisque j'échoue, retourner, la journée, où Vendôme, signerait, a vu naître au pied d'un être, ce Dieu, maître, des pasteurs harmonieux. Vous, dont il reste le guide et l'égide, jeune disciple roman, entonné à son adresse, d'allégresse, un sonore Iopan, Miopan, sur la frêle chanterelle et sur les cuivres vainqueurs, Iopan, bout de flamme dans les âmes, Iopan, dans les cœurs, qu'un auguste et saint délire vous inspire, et, joints du même étendard, criez tous à perdre haleine, gloire pleine, au maître ouvrier ronceur.